O lo o taumafai mai lava i le tulaga 3 i le taimi nei, ia le tolotolo o Tamauli. Tolotolo o Tamauli, lea o lo o taumafai mai i le tulaga 3. O se tuuga mataina, aemaise lava sa e lua ia o lo o pito i luma i le taimi lenei. O le agaga foi ua toe afa kasi, afa fautasi ua i luma ai le Litorina. Ioe. Ia, o lo o taumafai atu foi ia le malu o Samoa i le tulaga lua. O lo o pipii lava fautasi nei e lua. A uma ona alu i luma le isi, sau i tua le isi, toe alu atu. Faapena le faiga kapeteni nei e lua o lo o fai ai le finauga lenei i sa e lua ia o lo o pito i luma i le taimi lenei. Pau lava le tulaga foi lea le talosia aua ne i fili vaa. A leai la, na le fai lava si vavamamao. A na o le tulaga o lo o i ai, aua ne i fili vaa sa ia e lua o lo o pito i luma o le tuuga. Lea o lo o maua lelei mai lava i luga, leai la, o la lava e tele le avanoa e alo ai le sa E latou. foliga mai ua afa fautasi la ua i luma ai le Litorina mai le malu o Samoa i le taimi lenei le la tauvaga lea o lo o fai le pito i luma. Soo mai ai tua i le tulaga 3 ia le tolotolo Tamauli ia ma le tulaga 4 o le telefoni o le Vainuu. Ia a o isi sa o lo o finau mai i le pito i tua ua tau le iloa atu ia le sa lea o le afioaga o Apia ia faapea foi ma le tausala o le Vasaloloa ia ma le Pe foliga mai ua lua i le tolu fautasi o lo o va ai fautasi e lua ia ma le tulaga tolu ia le tolotolo o Tamauli mai Salafai. A o lo o i luma pea le Litorina i le taimi lenei vaa le matau atu i ai. E le o tele se va, e le o tele se va o le Litorina ia ma le malu o Samoa. Matau atu Maui ua fai si tau tilou laitiiti o lape foe o vaa ia e lua, le Litorina mai Toamua ia ma le sa lea o leoleo. Ua tau fai si suiga, ua le avauga lava lea na avauga i ai i le amataga i le ape foe paoso lea lava le sau ai. Ioe. A la la ke iloiga la sekiseki lelei mai lava le tolotolo o Tamauli. Masalo po o le lua fautasi la e tutolu mai ai le Tamauli i le taimi lenei. Sa Fai si palasi laitiiti atu i tua, ia o le telefoni o le Vainuu e le o matua iloga foi ona mamao ese ia lo la va ma le tolotolo o Tamauli. A le foliga mai ua tatou i gatai o Vaitele le tuuga, gatai o Vaitele le tuuga, a o le finauga ua fai si umi o finau mai sa nei e lua, aemaise le sa lea o leoleo na amata mai lava le tuuga, o lea lava o lo o taumafai mai pea i le tulaga lua pea, masalo pe na o le 5 6 ni nofoa. Nofoa lea o lo o va ai. Ia ma e sao lelei lava lau saunoaga vaa mai le amataga pei sa yep, yep, yep. A ia o le taimi lenei ua amata ona pei e sui le ape foi ua yep, yep. Ia lona uiga a o lo o taumafai mai pea la le tolotolo i le tulaga tolu. O lea e le i taitai le tuuga i le taimi lenei, o lea ua tatou i gatai o Vaitele. Sailiga o le siampini o le tuuga foe laau, a o le foe Foe sipuni. sipuni. Ua taua o le foe sipuni ona e lou i totonu pe faaofuofu i totonu le lau o le foe. Ma lea foi ua toe sosolo mai i luma le malu o Samoa. Lea foi ua toe sosolo mai i luma i le taimi lenei. Leai la, o le a matua sekiseki lava le tagata lea o Asuao. Ma sekiseki lelei E le se lava. tamai, e le se tamai game plan na fai e Asuao a, aua le taeao lenei. Lea ua toe solosolo mai luma po ua a i le i le 5 i le 6 nofoa lea ua sili mai ai le taumua o le malu o le malo, malu o Samoa mai le Litorina. O lo o faia pea le finauga a sa nei e lua, ia i le tapuaiga foi a le afioaga o Toamua, ia faapea foi ia ma le tapuaiga a le afioga i le Komesina ma le Matagaluega ia i le i le vaa lea o le sa lea o le malu o Samoa lea o lo o faia la finauga i le taimi lenei. O lo o i luma pea i le taimi nei, lea ua toe sau i luma ia le sa lea o leoleo ka pepe sa sa fai ma autu o talanoaga i le 3, 4, 5 tausaga talu ai ia fai se nuu Sita Martell. Ioe. Sosoo mai ai ma Pauli Ivan, sosoo mai ai ma Terry, a le ia te ua Terry. Ae masalo a vaai ai ke ua mao leoleo le tuuga lenei. O Kalagoe a ia. Kalagoa loa ia Asuao. Asuao. Asuao Junior Valotu. A. Ka pepe ai ke ua ma. A. Taimi foi lena le alu o lima. Mao le tamaloa le, le taeao lenei a. Ia, o mea lava e mafai ona tutupu, e le iloa lava foi mea tutupu, o lo o seki mai foi, e le faapea lava o tuua e Pauli ma le vaega le taumafai mai le tulaga tolu, ia le tuuga lenei, ia o lo o faapena foi sa ia mai le afioaga Manono, fai si palasi atu i tua, ia o le tele o sa o tuuga, a o sa lava ia, lea o lo o finau i le taimi nei, ia o leoleo, lea foi ua toe i luma, ia faatasi ai ma le Little Arena, ia mai le afioaga o Apia. Ioe, ia o lo o taumafai mai pea le tolotolo Tamauli i le tulaga tolu. Tulaga tolu na o lo o taumafai mai ai ia Pauli ma le auvaa i le tulaga tolu. Ia soo mai ai ma Leiataua Jerry, ia ma le vaa o le sa o le telefoni o le Vainuu ma le tua o latou lea o lo o alo pea i le foe laau i le taimi nei. Pe a o le pito i luma, ia o lo o fai ai pea finauga a le malu o Samoa, ia ma le sa lea o le Littorina. Ia, le tulaga lena o lea o lo o vaavaai atu nei i ai, lea la ua toeitiiti lava fili vaa o lo o taumafai, manatua le Tulafono lea o lo o i nei, o le vaa e pito i luma i le oo atu i le tolotolo tonu lava i Mulinuu, o le vaa lena e tatau ona tuu i ai le avanoa, ae taamilo mai i tai le vaa o lo o taumafai mai i le tulaga lua. Ioe. O lona uiga la le mea le matau atu i le taimi nei, o le taumafai lea e taumafai mai le vaa o leoleo ia oo atu i o i le tolotolo, ona e fai lava si vaiti o le vaega lena ma faasaosao atu ai loa i le tini. Tele na fili vaa ai. Lea la ou te vaai atu i le taumafai mai o le suao Junior Valotu ma le auvaa o leoleo ma le tineimu ia oo atu i le tolotolo i Mulinuu ua i luma atoa lava ia le sa lea o le malu o Samoa. E pei o le eseesega Vasiliega o le tuuga i le Aso Gafua ma le aso lenei, ona o le Aso Gafua na, na pa le fana motu ese atoa mai le telefoni o le Vainuu, a ia faatoa lona lua mai lea o le tolotolo o Tamauli. Peitai o le taeao lenei, o lea lava o lo o fai pea finauga a sa nei talu mai lava i Faleula i le amataga o le tuuga, lea seia oo mai lava i gatai o Vaitele. Ia lea ua tatou taunuu i gatai o le tolotolo lea i Mulinuu. Gatai o le vaai tau lea ua matou oo atu i ai, oo atu i ai le tuuga. A o lea o lo o i luma pea ia le malu o Samoa, le sa lea o malu o le Malo ma le Pulega o le Tineimu. O le mea ua momotu atoa mai luma ia le malu o Samoa, ia le tulaga muamua le tuuga mai le taumua o le Littorina i le vatau atu lea i le tuuga i le taimi nei, na la ua alu ese atoa lava ia le sa o le o malu o Samoa, ia mai le taumua o le Littorina. Ae vaai le siva a Suao Vasiliega, na ua matua siva i le taimi lenei, o lea e tulituli mai le tolotolo lea i Mulinuu. Lea e tulituli mai le tolotolo i Mulinuu ina ia manino lava lana alu agai luma. Toeitiiti lava oo mai le tolotolo i Mulinuu, o lo o i luma pea le malu o Samoa, lea ua foliga mai ua palasi laitiiti atu, po o le 10 ni nofoa, o lo o ua palasi laitiiti atu ai le taumua o le Littorina mai le taumuli o le malu o Samoa i le tulaga muamua ma le tulaga lua. A o lo o fai si palasi atu i tua, ia o le taumafai mai o le tolotolo o Tamauli i le tulaga tolu ma le tulaga fa o lo o taumafai mai ai le ia Taua, ia ma le sa o le afioaga Manono, le telefoni o le Vainuu. Ua fai si mamao atu i tua o isi sa la matou te le o iloa atu i le Apia Maroon, ia faatasi ai ma le sa o le afioaga o Salua Manono, le tausala o le Vasaloloa. Lea ua oo mai tuuga mataina lea ma le finau i tua o le vaitau. Tua o le vaitau. Lua tonu lava le ofisa o le vaitau. O le makuai ko lou pulou le ofisa o leoleo soli. Ioe, lea o lo o i luma pea le malu o Samoa ma e foliga mai o lea ua afa fautasi la ua va ai ma le Littorina. Ia le malu o Samoa o lo o taumafai mai pea le pito i luma a Suao ma le auvaa. Ia o le malu o Samoa lea ua matou i tua o le faleaiga o le Seios i nei Mulinuu. Ua oo mai ai le tuuga o lo o i luma pea le malu o Samoa. Afai ae tumau pea le malosi o le tuuga, malosi o le auvaa o leoleo ma le Ofisa o Tineimu, ou te manatu o le tulaga lena o le tuuga lea o lo o i ai nei. Ae afai ae toe i ai se suiga, o lea lava o lo o vavalalata lava le tulaga, ae le i oo i le tini o le tuuga, e ono toe i ai se suiga pe afai e i ai ni suiga o le malosi o auvaa. O lea e matau atu Vasiliega e sao ai lau fetalaiga, matau atu pe ua toe sui mai ape foe a le sa lea o le malu o Samoa i le taimi nei. Ua fai si palasi atu tua, ua fai si ua tuai mai le sa lito ale le sa la o le tolotolo o Tamauli faatasi ai ma le la faatoa oo mai i le gatai tonu lava o le ofisa vaai fetu le tolotolo o Tamauli. Tai o le Tuaipi, ia le vaa o leoleo. Manaia le finauga. Le malu o Samoa. Manaia le finauga i le taimi lenei, le malu o Samoa. Ia faatasi ai ma le Littorina. Ua motu mai i luma le malu o Samoa, Vasiliega. Tatou foi sa peki peki. Ia koe vavauvau lelei lava i lau peki. Place your bet. Pe koe sui lau bet. Lea o lo o i luma pea ia le sa lea o le Le malu o Samoa. Le malu o Samoa. Lona lua o lo o taumafai mai ai le Littorina. Ia, o lo ua palasi laitiiti atu lava i tua le tolotolo o le Tamauli. Ia, ma le telefoni o le Vainuu le tulaga fa. O le fesili tele lava na o lea ua manaia le tulaga o lo o i nei. Afai ae tumau le malosi o leoleo, e oo atu lava la i le tuuga o le tulaga lena. Lea ua pasi laitiiti lava foi, lea ua oo tonu mai lava. Gatai o le fale faamasino i Mulinuu. I Mulinuu. Lea ua oo mai i ai le tuuga i le taimi lenei. Lea ua i ai le malu o Samoa, le sa o malu o le Malo. Manaia le finauga i lenei taeao. Fia le, fia le, le faailoga o le tulaga muamua o le tuuga lea, Maui? O le tulaga muamua e 45,000. 45,000. 45,000 ia le manumalo o le tuuga lenei o le foesipuni. A o, a o sa ia o lo o aloina i le foe laau vasiliega, ia lea ua faapea mai le Komiti, ia o lea e tutuu pea le tuuga lenei, ae e maua a latou faailoga foi ia consolation prizes. O lona uiga afai ae te i ua mao le vaa lea o leoleo, o lona uiga o le 45,000 o le alauni ma ovataimi. E ono maua e le auvaa leitioa a ka vaai atu sole le alu le alu ai nei matua alu oti lava leoleo. Ioe. Le tuuga i le taimi nei, ia, lea lava ua amata ona taulatalata atu i le eleele fou, taulatalata atu i le eleele fou. O lo o i luma pea le sa lea o le malu o Samoa i le tulaga muamua, lea foi matou te taumafai lava e pipii mai ai le matou vaa ina ia maua lelei le tulaga o le mua ma le tulua ma le tulaga tolu. Ia paga lea i nai vaa o lo o taumafai mai le pito i tua, ia matou te le o manino atu ia le tulaga o lo o i ai sala e lua le afioaga o Apia, le Apia Maroon, ia faatasi ai ma le tausala o le Vasaloloa mai le afioaga o Salua Manono. Ae le o e le o uma lava le finauga lea o lo o finau ai, lea ua tau tuutuu mai tai le sa lea o le Litorina, lea o lo o taumafai mai ai, a o lo o i luma pea le sa o le malu o Samoa. O Lo o i luma pea le sa o malu o Samoa. O mamao mai luma, ia taumafai mai foi ma le Litorina o la e taumafai lava e tau tulituli mai ia i le malu o Samoa lea o lo o i luma i le taimi lenei i le tulaga muamua o le tatou tuuga. A le mataina foi la alii maui o taga kapiteni i le taimi nei o sa ia e lua Litorina, ka vaai atu foi i le siva mai a Faagalu latou e muliga foi sole le le siva lea e siva atu ai ia Asuao i luma o leoleo. O le ituaiga taga foi lele pei a kilikiki, pei o le taga o le faatea foi lele kilikiki a kogi mai le 10 a. O ia, o le isi taimi ka vaai atu pei e pop le tamaloa alii o Asuao. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai lenei taeao, le faatalofa atu i le maimoa faafofoga mai a le tatou atunuu o lo o taputapuai mai maota ma laoa aemaise foi ia o atunuu e mamao i luga o upega tafailagi o lo o oo atu i ai nei faasalalauga. Malo le tapuai i lenei taeao, matagofie le tuuga o lo o faatino i le foe sipuni o Fautasi e ono o lo o tutuu i le taeao nei. O lo o i luma pea le malu o Samoa. Soo mai ai ma le Litorina mai Toamua, ia, a o lo o taumafai mai pea i le tulaga tolu, ia le tolotolo o Tamauli, ia, ma le tulaga fa i le telefoni o le Vainuu, a ua tatou le iloa atu, ia, le pitoa i tua o lo o fai mai ai finauga a nisi o sa o lo o tutuu i le taeao nei. A manatu o lea ua toeitiiti lava taunuu mai i le tolotolo i le eleele fou, ia, ae tele ni peki na sese. Tele ni peki na sese. O la ua toe salamo le isi i le taimi lenei. O ke isi, o ke isi mea la ua alu le isi ka kau ngau faamolemole a se i sui lau peki. Na peti le toatele i le tolotolo o Tamauli. Peti isi e toe mua foi le telefoni. E leai ma se peki foi lele sa peki ngai leoleo. Ia, pei e leai ma se isi na manatu i le sa, le malu o Samoa. E oo foi i le Litorina, a lea la ua oo mai nei, so le agaga emo lava o le aka i le aso Lulu alii, Leai, lea ua fai mai ia le ia, ia malu o le Malo va, le a la tatou taua la sese i le taeao o le aso Lulu. Ioe. E matautia se le Malo le taumafai mai o le sa nei o le malu o Samoa. Manaia le taumafai, malu o Samoa. Itiiti lava oo mai le taumua o le malu o Samoa. Silasila atu le kapiteni o le malu o Samoa la lava o lo o siva lava. Sole, sao lelei lava. Tamaloa Suao, agavale a kaumakau. Le ua matou i gatai o le tate, le maota o le tate. Ia, a o lo o i luma pea le malu o Samoa. Malo i malu o le Malo, ia aemaise foi le Pulega o Tinei Mu o lo o tuufaatasi i le aloina o le sa lenei. Ou te manatu e faigata lava ona toe i ai se suiga i le taimi lenei ona o lea ua oo atu lava i totonu o le eleele fou. Toe lava ina faatini, o lo o taumafai mai ai foi le taumua le Litorina, lea o lo o taumafai mai nei pei ona maimoa atu i ai. E le o faavaivai lava foi le Litorina o lo o tulituli atu pea. O lo o taumafai foi le Litorina e tau tulituli mai, na foi ua tau faaitiitia mai le va o le, o lo o vaa o leoleo faatasi ai ma le Litorina le taumua. O lo o taumafai mai lava i ai le Litorina i le pito i tai lanu mumu, a le lanu moana la e pei ona outou maimoa i le ofu lanu moana pito i luma, ia le sa na o leoleo. E ailoga e toe maua pe a, ua lea ua oo atu i O lea ua tolu. taunuu i le ua toeitiiti lava taunuu le tini ia le sa lea o malu o Samoa, a o lo o taumafai mai pea le Litorina i le tulaga lua. Ua toe afa fautasi lea o lo o vaai sa ia e lua. Taumafai mai Faamalulu pea atu le le maimoa mai o le Litorina. tatou atunuu i sa la o lo o i ai i le tulaga 3, tulaga 4, tulaga 5. O lea lava ua matou alu lava i le sailiga o le siamupini, tulaga muamua ma le tulaga lua, ona ua fai si palasi atu i tua o le tulaga 3, le tolotolo o Tamauli, ia ma le telefoni o le Vainuu. Ia, a o le taimi nei lava ia, o lea la matou agai pea lava, pe mata e toe maua lava se vavega. Ioe. Pe toe tupu se vavega e toe maua atu ai e le Litorina, ia le sa o le malu o Samoa i le tulaga muamua. Ia, ailoga e toe tupu se na mea i lenei taimi ia Vasiliega pe a ou fua atu i ai. E le o faavaivai foi le malu o le Malo ma le auvaa lea o le malu o Samoa o lo o finau pea, finau pea i le tulaga muamua, a o lo o finau atu foi le Litorina i le tulaga lua. Ia, le mea la lea e i ai nei le tatou faasalalau alii a le utu. So le muliga foi le kuliga o le paugata le kuliga a tatou o le vaaleoleo lea e omai e ave a magao e aua lava ni toe faalavelave atu ai se gagalu atu o se vaafi foi lele i le mea o lo o alu ai le latou vaa. Ioe, ae vaai le taamilo vaa leoleo ia i ai. Taamilo ma fai le tatalo ina ia aua ne i toe maua mai e le Litorina le sa lea e muamua le malu o Samoa. O la e faapea latou ai se vaa o le paugata sosola mea ia. Ia vai mai alii o lea e faasalalau le kuga alii e aumai kukune. La la ua oo mai ngā tolu lava le le fou. O lo o i luma pea le sa lea o le malu o Samoa. Mai le taumua masalo po o le afa pautasi pe a o lo o i luma ai le taumua. Ioe. O lo o i luma ai le taumuli o le malu o Samoa, ia mai le taumua o le Litorina mai le afioaga o Toamua, ma e au le malolosi o vaa nei e lua. Ae au lava le malolosi o sa nei e lua. O se tuuga mataina lenei tuuga Vasiliega, o se tuuga matagofie mai lava i le amataga seia oo mai i le tini. Lea ua toeitiiti lava taunuu loa ia le malu o Samoa i le tini, a o lo o faapea ona finau atu pea ia le Litorina i le tulaga lua. Ou te talitonu vaa ana faapea e toe mamao laitiiti atu lava le tini, ou te iloa e faigata le finauga sa ia e lua. A. Ioe, a lau vaai atu la i le toatele o Samoa la e tu i luga o le eleele fou, e leai ma se isi e pakipaki. E foliga mai e ofo, keke'i uma. Keke'i le Pe faafefea ona tupu lenei mea. Ua fai e le malu o Samoa le taeao lenei. Ia koe faaopoopo i ai ma le manatu foi le, lau tama la le taofia soo au lau taavale. E alo alu ane pea le Ia ua silasila atu Vasiliega. O la ua tatala le ua tatala le mitiafo o le kapiteni o le sa o le malu o Samoa. Ioe, o Suao. O le fiu la vale o le tagata lea o sua. Aga mua tatala mai le ofu sole ae alu latou ai faigata ona toe maua le tasi suiga. Masalo o le lea ua i totonu o le taulaga na ia pia faafesagai ma le uafu sa la faua e faasolo atoa mai sailigi o vaa o leoleo. Ua silasila atu oe i le sa na leoleo le gataifale na ua e tu mai, na e fai mai ai le tapuaiga i luga. Ia, malo le tapuai. Le itioa sole a tau agau mai taua le tagata lea o le ia tau age komisiga o leoleo. Pe e mea nga ko ke ko pai ko o mai i alu atu le ku. Le ona o le vilivili soo mai a Ko a le lei ka malo le manaia le gauva. Ia e manaia foi le tulaga lea faapea le utu i le matau atu lea o lo o taumafai toeitiiti lava tini ia le malu o Samoa lea ua amata ona togi ia ape foi e faatini. O le tulaga lelei foi o le a sui ai foi mai afioaga lea ua tatou vaai atu ua mua na mua le sa o fanau aoga, ia lea la ua mua le sa o le Matagaluega. Matagaluega ia le Malo. Matagaluega malosi. E o lona uiga o le isi tuuga ka pepe e oo atu le ofisa o le QAP fai foi se latou vaa. Malo, malo le tapuai, lea ua sii i luga foe a le malu o Samoa. Tini ia le tuuga, le siampini o tuga pautasi o foe sipugi. Ia le sa o le malu o Samoa, aloina faatasi ma le tinei mu. Lea ua taunuu mai ma le tulaga lua. Le malu o Samoa. Tulaga lua lea ua taunuu mai le tini ia ma le sa o le afioaga o Tamoa, le Litorina. lea ua taunuu mai. Na la se i tausaili atu so matou avanoa i le afioga ia Suao. O lo o taumafai mai pea isi sala.